Maluk haree-na'in Tatoli atuál ninian. Cristo Rei sai hanesan ikóniku ida ba turizmu relijiozu iha kapitál Dili, nune'e mós Timor-Leste. Fatin ne'e, Estadu kontinua ona dezenvolve hodi atrai vizitante lokál, tantu estranjeiru. Maibé, komunidade balu seidauk iha konsiénsia, kontinua soe fo'er arbiru hodi hamosu paizajen ne'ebé la di'ak iha fatin ida-ne'e. Maluk haree-na'in sira, hanesan ita-boot sira haree iha área Cristo Rei. Iha ne'e komunidade sira ne'ebé vizita iha fim de semana kontinua soe fo'er, lekar fo'er arbiru iha jardín sira iha resintu Cristo Rei ninian. Hanesan ita-boot sira haree iha ne'e, iha jardín ne'ebé hafutar ho ai-funan. Maibé komunidade sira la iha konsiénsia no kontinua soe fo'er la tuir nia fatin. Maske governu prepara ona lixeiru iha fatin ne'e, maibé komunidade sira kontinua soe fo'er sira ne'ebé iha jardín laran nune'e mós iha estrada laran. Hanesan ita-boot sira haree direita iha ha'u-nia sorin, iha jardín sira ne'ebé kuda ai-funan hodi hafutar jardín ne'e sai furak. Maibé komunidade sira mai konsumu hahán, hanesan iha ne'e Aqua, nune'e mós ho fo'er sira seluk ne'ebé kontinua soe naklekar iha Cristo Rei ninian. Hanesan ita-boot sira hatene, iha ne'e mós koloka ona ekipa limpeza munisípiu Dili nian, ne'ebé kada segunda to'o sesta kontinua limpeza. Maibé iha sábadu, domingu, vizitante sira ne'ebé vizita kontinua soe fo'er la tuir nia dalan. Atu hatene di'ak liután kona-ba oinsá pesoál limpeza sira ne'ebé destaka iha Cristo Rei nia observasaun ba komunidade sira ne'ebé vizita fatin ne'e. Tuirmai ami sei entrevista ho pesoál limpeza iha Cristo Rei ninian. Oinsá vizitante sira mai vizita, soe fo'er tuir nia fatin ka lae? Hanesan vizitante sira ne'e mai iha ne'e ne'e, soe fo'er ne'e, hanesan ami iha ne'e sira bele sei intervene netik, entaun sira, ami hatete sira bele tau lixu fatin. Maibé iha sábadu ho domingu ne'e, entaun sira iha ne'e sira bele mai soe arbiru. Depois, hanesan setór sira ne'e mós para hotu. Entaun sira bele mai iha ne'e kumpur tuir nia sira-nia hakarak. Hanesan sampah fatin ne'e mak hanesan daudaun prepara hela ne'e. Estadu prepara barak ne'e mós. Hanesan povu ida-ne'e maka hanesan mai la hanesan soe arbiru duni. Loroloron ne'e. Hanesan orsida ami bele be, meiudia ne'e ami bele fila tiha. Tuku rua mak tama, fila fali mai mós fo'er ne'e tenke iha nafatin. Ita ne'ebé Estadu ne'e tenke tau lei ida todan para sira mai hanesan sampah fatin ne'e sira bele tau. Ami bele servisu duni, maibé ami haree fo'er ida be ai-tahan sira-ne'e, ami bele hili, hili liu, hili liu mai. Agora loroloron bele nafatin, nafatin hela de'it. Iha ne'e segunda to'o sesta ne'e ami ativu. Hanesan ami servisu be. To'o tuku 10, agora iha ba tama fali tuku 2 to'o tuku 4 be sei menus. Liuliu mak de'it sábadu ho domingu ne'e. Se bele hanesan tau seguransa ida ba de'it sábadu ho domingu. Ne'e para haree sira soe, hodi hatete. Dehan agora imi tenke tau ba sampah fatin ne'e. Setór sira iha ne'e hotu. Mas hanesan sira haree duni mós, hanesan sábadu ho domingu sira la tama hotu. Ne'e naklekar arbiru hanesan barak, hanesan nasi kotak be, hanesan kupu hemu be ne'e naran de'it. Ne'e mak hanesan daudaun ita haree rasik ba ne'e. Ami dasa kuaze oras rua ona mós seidauk hotu, ou hili dasa hili, hili dasa. Soe tuir sira-nia hakarak de'it. La soe iha fatin, lixu fatin. Sira soe konforme sira-nia hakarak de'it. Fo'er maka'as, Aqua, no kulit, plástiku. Maluk haree-na'in Tatoli atuál nian iha arredores Cristo Rei, iha hariis-fatin no sintina aplika ona kada pesoa ida vizita tenke selu koima 25 centavos hodi asesu, maibé pesoál limpeza ne'ebé destakadu iha área ne'e prefere atu ba oin governu bele aplika medidas balu nune'e bele kriminaliza ema hirak ne'ebé la iha konsiénsia no kontinua soe fo'er arbiru iha fatin ida-ne'e. Husi Cristo Rei, Anito Soares, Francisco Soni, Tatoli.